Maung, maung. Gula merah. Merica. Wih. Ya, lima, nak 5 sendok, lima, lima. Ih. Lima, nang. Dan lemon, nah. Tukang cicip, tukang cicip. Jangan goreng, ya kan, wah. Ini karena pas. Tapi Royco itu masasan kan? Hah? Royco itu masasan kan? Masasan. Ini saya dulu. Jangan goreng, kuangan. Uyahné kuangan. Bang don lemo. Liunan don lemo dong. Eh, ke rumah lu mau mati, eh. Mau apa yo? Wah, mundur dari lemoné. Tok, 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 tok. Daun jeruk limau. Apa sing répéng lima gitu. Kan, kan, uyahné bener kan, kan? Yén mau goreng, yén mau goreng, Pak. Yén mau tutup, Pak. Besik misi micin, Bang. Micin, Bang. Micin iki besik sing usah. Kok. Eh, putar ada lu, Dok. Lima palu. Bé matah. Cip ini. Tes, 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 tes. Beli pupuk. Sono nih, cobain. Hah? Sono. Lanjut.